Hiye All India Radio Kohima avelau aikithe hetupshado lhopum wa kilono nisum kapgho hutani. Asakthe bovito wotsano pe ani ataghi aktsülatsa khotoko paghepsini. Nagaland ang Professor Jagdish Mukhi ye Zunheboto District khajulu eno thukupu kümla shou aküküptsa lulu. Nagaland Madan Kilonser Rio ye anleshi ipkulo akeu Kezoma Urban Station khakikhe shilva. Nagaland Horticulture Mijeksu Martin Yanthan ye online lono cardamom akijeu jelunikeu pilot project khakikhe shilva. Itehi asakthe qo kpasü ghepsini. Nagaland eno Assam wu ang Professor Jagdish Mukhi ye ighina Zunheboto District khajulu eno Pangtung aqo chebolo district lo ayeza kipemi, aphalo aktsüshi akemi mishi qoho, yepekimije mqo NGO eno lhidikshi qoho ishi hipaqo süsü aküküptsa lulu. Aküküptsa lo Mukhi ye Agri eno Allied lapha pelono aluche mqo shikumtono panongu pelo hikimiye ilo kighi kümla aluche gholono piche pighi pighi eno asübo qo shosülo ipi khünchulu. Mukhi ye itaghi district lo ayeza kipemiqo pelo center yepikau flagship küpüghüqo chejulu ipi khünchulu. Aküküptsa lo mishi qoho qo ye kighitheno yepekimije tsa khaktha shisüpenike ang lau agiyetsülu. Itaghi Zunheboto district lo alaghi la vimono akeu ghenguno agiye pesü ang tsülu ipi. Aghalami mqo kütütano kichi kikhe kümla shi akeu shou pitsa akelo ang no pikeu no asa lakhi lono ipighino alhokuthu ghenguno hipau lakhave moaya sani ipi. Nagaland Madan Kilonser Neiphiu Rio ye ighina Kohima district lo local MLA eno Youth Resources eno Sports Mijeksu Engineer Zale Nekha yizülono anleshi ipkulo akeu Kezoma Urban Station khakikhe shilu. Atsa bido lo akelo Rio no pikeu no State Cabinet ye thukupu ghenguno aphughi agholo chighi pesü Urban Station lo ipkuno Urban Development lapha kholono khenikeu khaktha lulva ipi. Paye aghaktsami mqo pelo Urban Development lapha süsü khano akipheki shikipiviki akungoki aghiliqa eno pighi phe lukepu ghenguno ayeghi tsülo ipi khünchulu. Madan Kilonser ye KUS ghenguno Multipurpose Hall, Badminton Court kini akeu eno rostrum mlatsüni ipi pikhitsü eno local MLA Sakphu gholono pai khavino thukupu kümla shitsüni ipi pikhitsü ipi. KUS suhokümkha lo Sakhabama, Kezo Basa, Kezo Phughi eno Kezoma ishi hipaqo lo sakiphe mqo ye state yepekalo Rio eno MLA Nekha pamono abocholo khakai mqono ampe lhopumushou Kezo Phughi ikhikimchi lutsüpe penishi achekeu shikipu tsa akeu ghenguno shikimthi tsülu. Ighina Chumoukedima lo spices eno cardamom akijeu jepu lunikeu shou jukucho shino phukutho küptsa hoho lulu. Horticulture eno Border Affairs Mijeksu Martin Yanthan no pikeu no Spice Board nono aküpüghü lusa akeu lo aluche mqo ye adokivi pethaluno lhidishi pighi phelu eno hikimiye ilo kighi la vikithe luni ani ipi. Lhidikshi lo akukhu shi akeu gholo E Selin ye ado achipilono ighilo ani eno hipau vechewo spices thukupu shikumto kithelu nani ipi. Pano itaghi pikeu no E Selin khakikhe shilo akeu lo spices pighi akeu qoho ye kükhano spice nhemgha je eno khüluni ani ipi. Pano akpülishi pi akeu no digital khacha kighe vechewo akhimi kutomo müsülu nani ipi. Ato Kilonser Narendra Modi no pikeu no Panch Prans ye ayekipe kiviu aka shilo ani eno Amrit Kal lo India thukupu jukucho tokulu shilunikeu lo akhoto kümla shitsüni ani ipi. Ighina Haryana lo state qou kilo Kilonser qono atsala kini Chintan Shivir ikhilo akeu lo online lono patsa bido lo akelo no pano hipau tsa pitsü ipi. Pano pikeu no yezabo keklo ye ayeza kipe ye state qo makho ikemu akhu khakulu eno pekha lunikeu lo state qo ghi amakho aphiphi ani ipi. Pano pikeu no aghakhu ye shithüghümi hawala network eno amkishokmo kümla lakhalo mkamghai keu neba lusa ani eno Unlawful Activities Prevention yaza toikeu vechewo ayeza kipe shikumto eno shithüghümi lashilelo ani ipi. Kedak Droupadi Murmu ye ighinikeu qhi kini eno küthülo Nagaland khaju ighini ani. Lilau agihu tsükeu michishi ahunakhi kini avelau ai küthü kehelo Capital Cultural Hall Kohima lo li sasükeu küpüghü luni ani. State yepikaye Nagaland wu ikhi kimchi luvekeu Asia ye 19 alakhumpiu kümtsü eno itaghi Central Nagaland Tribes Council, Eastern Nagaland People's Organization eno Tenyime Public Organization ishi hipaqo pilono saksü küpüghülo ighilo ipi qhünchani. Titkhau Chief Minister's Residential Complex Kohima lo mheshomighi küpüghü eno aghulhu luni ani ipi. All India Radio Kohima lono asakte pitsani. Naunye itaghi News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima loghi asakte pau inilunani. Center yepekaye ampelo totimi Self Help Group SHG qono jelo akeu saje mkupum e-commerce portal qo vecheo jesünikeu akimji shiani. Ighina Delhi akitheu lo Saras Food Festival 2022 khakhi shitsü akelo Union Minister of State for Rural Development Faggan Singh Kulaste no hipau tsa pitsü ipi. Kilonser ye itaghi totimi SHG qou Saras nhemgha qo jelu penike e-commerce portal www.esaras.in khakhi shitsülu. Pano pikeu no Ministry of Rural Development ye state okin aphughi kije metro, airport eno railway station kümtsü lo totimi SHG qou Saras stall khakhi tsünikeu nepa lusüni ani ipi. State 18 lo totimi lhidikishimi eno SHG kihempimi 350 shou no tiqetini lo sülo ani ipi. District Tobacco Control Cell, DTCC Mon ye Zakhem Lapha Mon sasü khano axpi nhemgha pe tha keu lo ashaji lo shiküpüsapu sügha keu ithi toi lunikeu küpüghü lulu. Aküpüghü lo Dr. I Simon Simi, DNO NTCP no atsa peu shitsülu. Paye aokhulo eno akhotoshi Nagaland lo oral cancer küsü alai pighi akeu shou alokümsü tsa pitsülu pano pikeu no oral cancer saje 90 ye axpi nhemgha pe tha keu lono ipeghi ani ipi. Pano pikeu no tsala anhuqo tsatsaive momu achi xükho mlave aye ashaji chekuju lo ipi. SP Mon Imna Lensa no atsa bido lo akilono Zakhem qo pelo alokümsü shino axpi no panongu eno panongu no kimiye chekemqo shipsa mphilono axpi khivelo ipi qhünjulu. Paye itaghi panongu pelo aksami akibolomi eno kimiye chekemqo lau axpi lono shiküpüsapu süghi akeqo pikhlatsülo ipi shikümtotsülu. Aphughi mthemghi khilunikeu kimji lono Niuland Town Council ye Scientific Management of Waste Through Freedom of Garbage ipikeu küpüghü lusülu. Niuland Town Council wu Administrator T Lemlila Sangtam no pikeu no ningu ye kakhano shilunani eno shinani ipi pula keu ghenguno aküpüghü lusani ipi. Xükami qo pelo mthela eno axni qo tuchonikeu lhoye kili lunikeu kimji lono aküpüghü lusülu ipi. Emporium Training eno Consultancy Private Limited Nagaland ye District Skill Committee, District Administration Dimapur sasü khano ighina District Agriculture hiyam lo Mega Job Fair kughosülu Pangtong eno District Skill Committee Dimapur lakhumpiu Sachin Jaiswal no atsa bido lo akilo state eno akisüghü state qolo lhothemi aküpüghü lo ighi akemqo lau toshetsülu. ETC Private Limited wu CEO Temjen Kala Aier no pikeu no Job Fair ye ashuka eno ageu lokalo sasü kini kümla tsülunikeu kimjili lono luluani ipi. Company eno Industry, Delta Group, ITC, Jio World Center, Touch, Income, Strategies and the Park ishi hipaqo no aküpüghü lo sülu ipi. Union Health Kilonser Dr. Mansukh Mandaviya ye Fit for Purpose Global Healthcare Ecosystem khakhilu moaya sakeu tsa pitsani. Pano pikeu no hipau ghenguno WHO, GAVI, G7 eno G20 yepekaqo dolo aküküpütsa lumoaya sani ipi. Ighina Indonesia Bali lo akiniu G20 Health Ministerial küküpütsa lo atsa bido lo akilono pano hipau tsa pitsü ipi. Paye itaghi Indonesia no küsüghü mlaphe eno phukutho shinikeu akükümsü tsa keu saphu tsani. Paye itaghi India no aküsü lakha kutokoghi keu nepa lusa keu eno khokichile tsa keqo ghili pitsülu ipi. Asa kitheqo pikshakha veghi aküsülatsa akhotoqo itaghi lhake pidetsüni. Nagaland ang Professor Jagdish Mukhi ye Zunheboto District khajulu eno Thukupu kümla shou aküküpütsa lulu. Nagaland Madan Kilonser Rio ye anleshi ipkulo akeu Kezoma Urban Station khakikhe shilva, Nagaland Horticulture Mjaksu Mathan Yanthan ye online lono cardamom agiju jelu nikeu pilot project khakikhe shilva. Ishi sakthe tipado itehi nangno akaho trophy launo tikhelim lephekeu chilunani.